Iti pakasaritaan, marka iti Pilipinas si komunidad dagiti nang sugyudan nga umili. Ngam anya kaditi kapadasan ken karit sinaranget da iti nakaiyan nakanda adaga. Ada detalye ni Anjel Kim Pengosro. Iti Pilipinas, nasudok 7,000 nga isla ti adaan iti di mabilang a pakasaritaan. Adda dagiti komunidad at ipakasaritaan da, kat naunday sakbay ti moderno a panawon. Kasta ti kaiyarigan dagiti nainsigudan nga umili iti Pilipinas. Nga imunan a naadaan iti pakasaritaan sakbay pay ti panakaiyam ammo ti moderno a panagbiag. Nagduduma ti karit, dangadang kan sakripisyo ti dimalanan dagiti nainsigudan nga umili, tapno mapagtalin na edda ti pakabigbigan da iti agdama. Nabaulan dati adu atawon a panangsakop ti Espanya iti Pilipinas. Asin naruno dagiti Amerikano sakbay dagiti Hapones. Idinay deklara ti panagwaywayas ti Pilipinas, simmaruno adangadang dagiti nainsigudan nga umili ti karbengan da iti bukod da adaga. Ken makuna a recognition iti kagimungan, asaan a nakita adagos ti gobyerno iti moderno a sibilisasyon. Adu adaga ti inalman dagiti kumpanya, ken dagiti babaknang ken nabibilag at tao pakaidamanan dagiti politiko. Aging gaita, agdadata nga ebidensya dagiti pagminasan, housing projects, hasyenda ken daddo mapay anang samsam iti daga, dagiti Indigenous Peoples. Iti pakasalitaan, naudi dagitoy iti tay-ak ti edukasyon, politika, teknolohiya ken ekonomiya. Gaputa, kadawian ang mamumsimda iti kagimungan. No pay adamot iti kultura dati rason no apay anaibati da iti daddo maarikos ti modernisasyon. Iti agdama, sipod dekada 90 aging gaita, bimilag dagiti nainsigudan anang hirupir iti karbenganda iti politika, ekonomiya ken edukasyon. Isut gapuna akaduan ti nakasabay iti teknolohiya. Napateg ti panakaputar ti Indigenous Peoples Rights Act edi October 1997 anang protekta iti karbengan dagiti IP. Tapno mat mabigbig ti akem dagiti Indigenous Peoples iti kagimungan, naideklara ti Agosto 9 nga Indigenous Peoples Day edi tawon 2015, special working holiday ti nasao nga aldaw. May giddan ti petsa iti panakarambak ti International Day of the World's Indigenous Peoples. Iti entero a Pilipinas, ginasot nga Indigenous Cultural Communities and Indigenous Peoples ti agtultuloy amang preserba kadagiti pagsasao, ritual, tradisyonal a panakaammo, arte ken wagas ti panagbiag a naipasa iti mano a dekada ken siglo. Ipaganatgat ti National Commission on Indigenous Peoples ti panakasalaknib ti karbengan, tradisyon, pamati ken institusyon dagiti Indigenous Cultural Communities iti Pilipinas. Naimarka iti tay-ak ti politika a dagiti IP katadaan iti bukod a sistema ti panangituray, panangsaluad iti biag ken aglawlaw para iti ekonomiya ti komunidad. Iti Cordillera, dagiti rice terraces iti Ifugao Mountain Province ken Benguet, ti pamanagnek iti kinamanagpartuat ken kinagaget dagiti nainsigudan nga umili. Idjay Mindanao, dagiti na duma-duma a komunidad ti IPs ket nang preserba iti tradisyon ti panagabel, musika, oral literature ken daddo mapay. Iti Luzon, Visayas ken Mindanao, tinaginayon dagitoy a komunidad ti bukod da a pagsasao, tradisyon ken pamati. Iti pagilyan a sinukog ti adu a kultura ken pakasaritaan, saan na makompleto ti istorya ti Pilipinas no awan ti istorya dagiti nainsigudan nga umili. Ti National Indigenous Peoples Day ket mangipasigurado a paset ti masakbayan ti Pilipinas dagiti Indigenous Peoples. May panakkalunay dagiti nainsigudan nga umili iti Pilipinas. Kanayon alaglagipon, pasamak idi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Anjel Kim Pengosro.